Kayaknya ada versi Arafi. Aduh, gue gak paham banget lagi. Halo Sobat Brilio, gue Putus Lute. Nama gue Arito Pramono. Kami dari West Jam Nation. Kami dari Polka Wars. Hari ini gue lagi main di kantornya Brilio, di Brilio HQ. Sekarang gue ditantang oleh Brilio untuk main lagu Google. Apa lagu Google? Lagu Google. Lagu di Google. Lagu gelisah. Pastinya sanggup lah gue gitu. Jadi hati-hati ya Brilio. Kita pasti bisa. Seperti apa kira-kira lagu yang akan ditantang nih buat gue? Kita simak aja. Selamat datang di Brilio. Yes. Lagu Google adalah salah satu tantangan Brilio, di mana kami dari tim Brilio mengambil bagian-bagian dari lagu. Kita taruh di Google Translate, hasil translatannya gue bacain ke kalian. Tugas kalian di sini adalah nebak artis dan judul lagunya. Akan ada dua clue, apabila bisa menebak salah satu, poinnya bisa dapat setengah atau full. Di episode lagu Google hari ini, karena Hari Musik Nasional, dan yang paling nasional dari genre musik di Indonesia adalah dangdut. Dangdut. Jadi lagu Google episode hari ini, temanya adalah Dangdut is the music of my country. Oh, siap. Oke. Okay. Siap. Menang lalu. Belum. Tapi siap-siapin. Tapi siap-siapin. Soal pertama. Stay up late, don't stay up late. If it does not matter. Stay up late, if there's any need. Ah, gampang ini. Begadang, jangan begadang. Cengcet. Jika tiada artinya. Bang Roma. Bang Roma. Haji Roma Irama, begadang. Begadang. Roma. Roma Irama begadang. Beh, betul. Jawabannya betul, tadi itu adalah yes. Roma Irama begadang. Begadang jangan begadang. Kalau tiada artinya. Waalaikumsalam. Red wine. That always makes me drunk. I consider nothing yet. Terrible. When compared with your smile, makes me fall down. Tahu nih lagunya, tapi nggak tahu judulnya nih. Anggur Merah nih. Kayaknya sih. Gua rasa kalau misalnya nggak Roma Irama, Johnny Skandar nggak sih? Maggie Z adalah anak ke-26. Ada Maggie A, Maggie B. Anggur Merah yang nyanyi Arafi. Anggur Merah, Bang Roma Irama. Maggie Z. Anggur Merah. Jawabannya betul. Tadi itu adalah Maggie Z Anggur Merah. Oh my god. Tapi kayaknya ada versi Arafi. Arafi juga pasti pernah lah. Salah kan. American Psycho. Air ini beli. Ini harus sering-sering jadiin. Dahsyatnya. Dahsyatnya. Bila dibandingkan dengan senyumanmu. Membuat aku. Kurang sering pasang party-party nih lagu. A Red Rose. Which you gave me that night. I understand what you mean. That's it. Ini agak berat nih yang ini teman-teman. Mawar merah. Anggur merah tadi. Yeah. Gue tahu lagu tapi lupa nadanya nih. Aku untuk mawar merah. Eh, siapa tuh bro? Cewek nih. Cewek pasti. Bisa ada clue? Ada cluenya dua. Oh, boleh. Cluenya adalah lagu ini dinyanyikan oleh seorang ratu. Perempuan berarti ya. Kayaknya yang ada telalat di sini siapa? Iis. Emang Iis bukan. Ya? Bukan ya? Sekuntum mawar merah Iis. Gak tahu sih, aura-auranya kayak dia soalnya. Aduh, gue gak paham banget lagi. Sekuntum mawar merah? Mawar merah. Oke, mawar merah. Elvi Sukaisi ya? Ah, menyerah gue. Tadi itu adalah hasil translate dari lagunya Elvi Sukaisi yang judulnya Sekuntum Mawar Merah. Referensi musik lo kelas. Boleh. Nah, kita pilih aja. Aku mengerti. Lambangnya mantap. Elvi. When I see the star flickers far away there, I heard the melodic love that echoed, feeling back the search of my young soul. Kata-katanya tuh kayak bagus banget ya. Ini nih yang gak ada di lagu pop nih. Lirik-lirik yang kayak gini nih. Oh, I know. Keren banget, Mel. Kalau ku pandang kerlip bin kerlip. Iya. Yang nyanyi nih.
otak lu boleh, Mbak. Penyanyi keturunan Arab ini dikenal dengan kumis tebalnya yang ikonik. Tapi Meggy Z juga kumisan. Siapa lagi sih penyanyi dangdut? Arafik bukan sih? Bukan Arafik aja pokoknya. Dia orangnya jenggotan gitu. Oh. Cahyadi. Kan. Dumidil. Bukan. Pasti gua I have no idea. Gua malu mengatakan kalau gua enggak tahu Arafia, gua enggak tahu. Udah enggak tahu apa-apa lagi sama Meggy Z ya. Udah. Eh Meggy Z. Apa dek? Kopi dangdut. Kopi dangdut Arafik. Arafik. Tadi itu adalah hasil translate dari lagu Fahmi Sahab, Kopi Dangdut. Wah, Arab. Padahal ini ngetop banget lagunya. Itu paling aman di lagu sebenarnya cuma ya. Cook alone. Eat alone. Wash my own clothes. My own sleep. Nah ini juga tricky nih. Semua orang tahu lagunya ya. Tapi gak tahu judulnya, gak tahu penyanyinya. Masak sendiri. Dasar si api biru, pujaan para ibu. Itu yang ingkaran. Bukan kompor, men. Gue kebayang nih muka penyanyinya, tapi gak tahu namanya. Ini cerita anak kosan, fix. Iya. Bukan Jorgi ya? Bukan. Itu mah 9 bahan pokok. Apa ya? Lagunya judulnya apa ini ya? Mau pakai clue? Iya. Oke, clue dari soal ini adalah penyanyi lagu ini bernama asli Caca Hermanto. Cewek apa cowok nih? Udah Cici, Caca Cici. Iya, kan ya, bener gue. Gue tahu lagunya, cuman gak tahu judulnya gimana tuh. Pas aja apa gimana? Gue gak tahu kita bakal masih jalan di band ini tau gak, kita kehilangan poin setengah tadi. Ini memalukan buat karir kita. Arafik deh, gue taunya itu doang. Niki Paramida, masak-masak sendiri. Evita Mala bener, gue yakin Evita Mala. Evita Mala tapi judulnya masak sendiri kali ya? Mm-mm. Alone Cooking. Tadi itu adalah hasil translate dari lagunya Caca Handika, no. Judulnya Angka 1. Oke, gak ada. Caca Handika. Mohon maaf. Oh, I miss. Tell him I miss. Oh, birds sing. Tell him I miss. Oke, gua tahu nih. Tapi gua lupa punya. Judulnya. Oh, guru. Farid Harja, Aku Rindu. Aku rindu. Tekan padanya. Aku iya. Rindu. Yang ada ngerapnya di tangannya. Aku rindu, bye. Judul lagunya Aku Rindu, penyanyinya nggak tahu gue. Judulnya aja deh. Farid Harja. Farid Harja. Wow. Aku Rindu. Ke baju segini. Kita gini. Nangin dikit jadi para layang. Oke, tadi itu adalah lagunya Farid Harja, judulnya Ini Rindu. Oh, Ini Rindu. Oke. Ringing in my ears, whisper your love, how gentle and intimate, I was lost. Aku hilang nih sekarang nih. Masih tenang di lejaku bantang duduk. Bisi cintamu. Ding. Lagu ini dinyanyikan oleh wanita cantik mantan istri Aldi Bragi. Wah, Is Dahlia, bre. Bukan. Aduh, dulu tuh gue pernah duet nih. Cuma kok gue lupa ya. Gue suka lupa nama sih, inget rasa doang. Ike Nurjana. Ike Nurjana. Kapan dia kawin sama itu ya? Gue tahu gue salah, tapi gue jawab aja Is Dahlia Terlena. Tapi gue tahu ini bukan Is Dahlia. Ike Nurjana. Terlena. Tadi itu adalah hasil translate dari lagu Terlena, penyanyinya adalah Ike Nurjana. Asik. Awer lagi.
cintamu. Yaudah kesana. Maaf ya Mbak Ike, saya lupa. Lagu lagi Mbak. Sekat lah. Kurang nih. Gue suka banget dia minum tumpah. There is a shaman watching his patient. Haha, hahaha. It is said that the illness is due to you. Oh, okay. Seriously. Wah, alam Mbah Dukun. Ada Mbah Dukun. Oke. Sedang obatin pasiennya. Sebelum menciptakan alam, Tuhan menciptakan vetivera. Vetivera. Klasik. Klasik, klasik, klasik gitu. Kang Alam. Ini enggak sih? Iya, pokoknya deh kayak kalau enggak salah. Mbah Dukun enggak sih? Mbah Dukun alam. Aduh, siapa ya? Mbah Dukun by alam. Nah. Alam Mbah Dukun. Ya alam Mbah, alam Mbah. Salah gua. Alam judulnya Mbah Dukun. Oh, gitu salah gua. Itu siapa? Itu Alam Setiadi. Bukan, bukan alam Mbah Dukun. Dukun. Jawabannya betul, alam Mbah Dukun. Yoi. Ada Mbah Dukun. Sedang ngobatin pasiennya. Pasien. Nah, ini dia. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Eh, teing ada gitu, Bro. Ada. Teing. Good night my lovers. Name my name. Before bed, take me in a beautiful dream. I will take you there. Good night my lovers. Ini kayak lagunya Sevilla nih. Selamat tidur kekasih gelapku. Nah, itu siapa yang nyanyi? Selamat nyanyi. Malam duhai kekasih. Yaudah, nyanyi. Tadi. Selamat malam duhai kekasih. Tapi gak tahu judul lagunya gue. Sebutlah nama. Kok gue nangis gitu? Tapi udah pasti Iis nih. Iis kumis. Ini gak kumisan. Ini gak kumisan, Bre. Ike Bragi. Cici Paramida, selamat malam duhai kekasih. Iis Dahlia. Selamat malam duhai kekasih. Pas deh gue. Evi Tamela. Selamat malam Evi Tamela. Selamat malam Evi Tamela. Selamat malam Evi Tamela. How you doing? Oke, tadi itu adalah hasil translate dari lagu Selamat Malam. Oke. Okay. Yang nyanyi adalah Evi Tamela. Udah gak bisa beda nih. Kalau terakhir bukan ini. Bawa aku dalam mimpi yang indah. Bring me, oh sweet, I want always with you. Cannot dissolve again, parting with your love. Bring me, oh sweet, bring me, oh sweet, bawaku, oh manis. Oke, ini gue pakai clue sih, fix banget. I have no idea. Clue-nya dulu kali ya. Jadi, clue-nya dulu. Clue aja clue, kita masih, ini pertanyaan terakhir. Clue bener. Kita bodoh banget kalau kita gak pakai. Kita punya clue kan tadi kalau gak salah. Satu lagi, masih ada satu lagi. Penyanyi lagu ini merupakan kakak dari penyanyi dangdut Siti Rahmawati. Rahmawati, bro. Iis Rahmawati. Belum tuh sama anjing, mau pakai Monica semua. Ntar gue inget sisilah keluarganya dulu ya. Siti-nya gue inget. Kenal tuh gue. Oh Siti, siapa dia? Iya. Klunya klunya nggak berguna buat kita. Nggak berguna. Bring me, bawa gua, oh manis. Kita nggak tahu judulnya, kita lupa penyanyi siapa. Enggak, judulnya tuh bawalah diriku. Yakin lo? Beneran. Yakin judulnya ya? Bawalah diriku. Oke, siap. Kalau lo salah, recording besok lo yang bayar. Gede juga. Berhubung dasar. Pembenarannya udah gak ada lagi. Asal ya sekalian. Iya udahlah. Cici Paramida deh. Enggak, gak mungkin, gak mungkin. Bukan. Koko. Iya. Cici ini juga Koko nih, anak gue masih baby waktu itu. Iis Dahlia. Sendiri lagi. Bawalah diriku Iis Dahlia. I'm afraid. Gue gak tahu nih. Wah pas deh, gue. Gak tahu yang ini, asli fix gak tahu. Oke. Tadi itu adalah hasil translate dari lagu Wulan Merindu, Cici Paramida. Paramida.
Dangdut is the music of our country, yes. Dangdut. Serang banget bisa diajak Brilio untuk bisa main dan ditantang di lagu Girl ini. Seru ya, ternyata. Seru, ternyata gue masih sangat menikmati dangdut. Seru sekali Brilio. Sobri harus kesini, ngetes diri lo. Terus kita tantang yang bisa ngalahin West Jam Nation untuk lirik. Kita kasih hadiah album kita. Dari Brilio. Brilio yang ngasih juga. Desain permainannya menarik ya. Ya boleh lah. Insentif akan kompetisinya agak minim gitu loh. Sisa merah ada 3 nih, 4 nih. Satu bagi satu lah. Gue ingetin sekali lagi kalau misalnya ada yang namanya Hari Musik Nasional dan kita gak boleh melupakan musik-musik tanah air. Apalagi yang salah satunya dangdut yang mesti kita explore dan kita dengerin lagi. Harapan gue di Hari Musik Nasional ini gak lebih, gak kurang hanya ingin musik negeri kita sendiri itu dihargai baik oleh para penikmatnya dan juga para pelaku musiknya sendiri. Semoga makin maju dan makin beragam, gak terlalu mengkotak-kotakan sih ya. Kalau untuk industrinya, semoga publik boleh berkarya, berekspresi sebebas-bebasnya, dan untuk di luar industri, untuk semua pegiat musik, baik yang muda, yang tua, ya semuanya itu tidak pernah takut untuk berkarya. Industri gak bisa dilawan sih. Iya. Tunggangi ya. Di mana-mana, mau produk budaya, ataupun produk komersil pun produk yang bergerak itu ya free market bro. Manusia itu cuma medium penyampaian wangsit. Betul. Okay, teman-teman, thank you so much for watching this episode of Lagu Go. Semoga berfaedah ya. Dan menambah perbendaharaan lagu-lagu dangdut kalian pastinya. Jangan lupa abis ini coba cek-cek video-video di bawah situ tuh. Kayaknya di bawah sini masih banyak ya? Masih banyak yang lain-lainnya. Brilio Brilliant Video. Klik di Ardito Pramono. Jangan lupa follow gua di Instagram at Putu Suta. Follow lah. Ini namanya ya? Polka Wars. Sosmed kita di Instagram, Facebook, Twitter, dan YouTube @westjamnation. @westjamnation. Dan jangan lupa beli album kita. Beli album kita. Jadi dirin. Peace out.